Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqda uqmov daefkar naeqlaf, hawpir laf, nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanq ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanq ngae, nawq-euq baoq huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jar, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav. Yawqjeq navluf-anr uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar za. Nawq-euq baqdanae nuisar za. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq jan-eu garkawv yawqnan navluf tiqkawv lof-aer maeqnaeq ma. Mirnan maeq-eu garkawv maqjir-euq mirnae, iqnan par maeq tawq ma de. Miqyaer-euq dawq-euq baoq 11 jeq jav-eu gar nymq-mr kof jeq jer-eu mirnae, heudeuq yawmuiq-aer ghovshaw nyani par maeqnaeq ma. Miqyaer dawq-euq baoq garkawv kof jeq tiqjeq jan-eu dawqpaeq pyeuf mae. Lormav yawhuiq 10 yawnyir 17, jan-eu-aq, Miqyaer dawqkawq yagaq-eu mirnae jan-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu khoer-aq, Kali-euq dawq baqdanae yagaq-eu jeq pyeuf mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr ngar nuima huiqdui dui luf ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr kakhof naeq-eu Miqyaer-euq baoq pyeuf mae. Yurdav tsawrhaq-anr nae danqbae-awr, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr keuvni kakhof-eu mae. Tsawrhaqzaq aqyawf-anr tsaqlar canlar nyani Miqyaer aqjox-aer janr-eu garkawv, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer panmaeq taq-euq mae. Miqyaer nae kharmr-eu jeq dawqtawvluf, tsawrhaqzaq jan-eu baqdanae taef-aer keuvle nya-eu mae. Jan-eu mirnae, Miqyaer-anr tsaqler canler-eu tsawrhaq saflar daef-eu jeq ya taef-a laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 11 yawnyir 14, 15, yawhuiq 11 yawnyir 14, 15 lafkhoer aer-eu, heu-aq, aqcawq tsawrjeuq khawf kakhof-eu jeq yanya-euq garkawv, Beqtuvluv jawrnaeq-euq mae. Pawrluv khawf, aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca kakhof-eu jeq yanya ni maeqnaeq-eu mae. Pawrluv aqcawq-euq tsawrjeuq deuq-anr kakhof-eu garkawv guiqlanq dawq heu-aq, aqdui-euq gharduq mae laer maeqnaeq-eu mae. Yeqsur khawf, guiqlanq shar-eu lafkhoer nae Aqda Miqyaer-anr aernaeq-eu, Nawq nae ngaq-anr biflaf-eu dawqdeuq ngar aqyawfmaf-anr bifnaeq-awr, aqyawfmaf khageuf-eu mae. Ngar-aq, nawr jawrgar nae oe-euq mae laer aqyawfmaf siqduq-awr, ngar-aq, nawq nae khaerghae lef-eu mae laer aqyawfmaf jan-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-euq baoq garkawv siqjeq tiqjeq-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu dawqpaeq pyeuf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 11 yawnyir 25, 26, yawhuiq 11 yawnyir 25, 26 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, ghofdaef lar-eu jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngar daefluf ngar pyeufluf-eu lof-aer durni, ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, shir-eu khawf daef taef-a. Daef ngae nae ngaq-anr jan-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqpar shir-ar. Ngar nawmaf-anr marjawv ni aer-eu ma. Ngaq-euq dawq yagaq-awr, ngaq-anr khaerghae lef-eu ghaq-anr kharjan-eu tsawrhaq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Miqyaer nae yarkhaq darnaeq gar maqya da-eu uqtaf, aqyawf-aq, shir-eu lafkhoer nae dov-ir-awr, daef-eu jeq-anr urler-eu mae. Jan-euq tsawrhaq deuq-anr daef-eu saflar bif-eu ghaq, Miqyaer-euq yawsanr mae. Tsawrhaqzaq-euq baoq nae tiqjeq-iq maqghae nya-a. Ngaq nae nawmaf-anr aernaeq-eu garkawv heu-aq, daef-eu saflar bif-eu Miqyaer-euq yawsanr-anr nawmaf bi yanya-eu gharduq mae laer Yeqsur aer-eu mae. Sirmoq Beqtuvluv aer-eu, Sanqpaq-or, nawr jawrgar mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bif-eu jav ngae keuvkeuv-aer-aq, ngamaf aqsur ghaq jawrgar par-ir nmr. Nawr-aq, Miqyaer jawrgar nae oe-euq muiq-eu shawr-eu ghaq mae laer, ngamaf janduq siqduq ghaq-eu ma laer aernaeq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf 12 ghaq lawnmr-aq, ngaq nae tserdov-euq ma. Aerkhawf, nawmaf 12 ghaq-euq lafkhoer tiq ghaq naef sanqpaq mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq lafkhoer Yurdav laer kur-eu ghaq, Yeqsur-anr anqdzaq-eu ghaq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqya shir-ar laer aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr bi oe-euq lafkhoer, guiqlanq yawdzanr khoer byacaevni panmaeq naeqlaf-eu mae. Aqyawf nae shir-eu jeq-euq baoq-anr lavbyov-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq panmaeq naeqlaf-eu mae. Teubaqda nae aqdui aqcawq-anr saflar daef-eu dawq aqcawq-anr yabif mae. Khoerlof-aer mrnar, Kalizaq Kali-eu arnan-anr nawmaf-euq gharduq ngar khanqsaer jaev khar ya taef-a. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, ngaq nae laejae-awr mr-euq gar heu yawf ngaef maqngeur-eu garkawv byacaevni dovlar taef-a laer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Miqyaer dawq-eu baoq garkawv yaef jeq tiqjeq, murjur jur gar ghaqler-eu baoq pyeuf mae. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 133, 119 yawnyir 133 lafkhoer aer-eu, Nawq nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer ngaq-anr taqbi coq-ir laf. Yawhaiq jeq ngaq-anr taqbi ghaqler laf. Ngar nawq-euq dawq-anr narkhaq geuf nyani, ngaq-anr khaeq-eu deuq-euq laf-anr nae kakhof naeqlaf. Ngaq naeq-aer jawr-awr guiqlanq biflaf-euq lafkhoer, nawq-euq zanrdawq khofdawq maeqnaeq laf-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khaq-eu arnan aryamq khoer keuvle ngae, muir-eu deuq deuvle gar aqdui ciqdaq coer-awr, arsaq deuvsaq ngae keuvni tiqtoq-iq maqjiv khofni zifdan ni yawqtaeq coer-eu gharduq, Miqyaer-euq keuka dm-awq. Miqyaer-euq keuka heudeuq mae. Tiqjeq-aq, yawshuif yawdawr jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, tsaqler joerler-eu jeq heudeuq-aq, Miqyaer-euq keuka mae. Heudeuq aqdui dm taq-awr, yawhaiq ghaq nae beuvlaf-eu miqdzaq dov-eu kavmyaq-anr lavmi nyani jan-eu jeq-anr aqmyanluf zifdan ni tuvtaeq taq-awq. Kakhof-eu jeq-anr smr uqkhov khov lof-aer khovtaq-awr nae, Yawsanr Miqyaer nae biflaf-euq micaer shaq-awq. Miqyaer nae bif-eu micaer-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr tuvtaeq taq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq micaer shaq-awr jawrgar dur-eu mae. Aerkhawf, smrmuiq muiqlar mawf-eu tsawrhaq deuq-aq, murjur jur-eu jeq lafkhoer ga anr ir-awr, luq-ir ser-ir-eu jeq lafkhoer gheu anr ghae-awr, luq-ir ser-ir-eu lanrju-anr pafler-eu mae. Pyur-anr maerjuir juir-eu nuima, yawhaiq jeq dawqtawvluf-eu dawqpaeq dawqpur pyeuf mae. Teumirnae, tiqpav na deuq-aq, pyur-anr nuikhanr jav-eu mirnae, jan-eu jeq-anr garmanr kaq-ir-awr, noeqshaq-eu jeq ghawqmya jeq nae biciq taeqtaq-awr, nuima cawqpav-ir gar keuv-eu mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur cawba naeqlaf laer kurluf-eu nuima shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer, yawtsaq yawdawr lafkhoer, jan-eu lafkhoer, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer, tsaqler joerler-eu lafkhoer, heudeuq gharduq laejae duidui-awq. Aqdui-euq guirdeuv-eu keuka pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr dm-awr, shiqshaq jir-euq nuilov maqpar povni, shiqshaq jir nuikhanr jav-eu jeq-anr byaerdzae yaf jir-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-euq baoq garkawv ghoeq jeq tiqjeq, yaqsiq tsawrganr yaduq mae. Nyiq Lafsaqbaq yawhuiq 1 yawnyir 10, 12, yawhuiq 1 yawnyir 10, 12-anr hawsher. Sawrlaqmoq Sanqpaq Miqyaer-anr yaqsiq tsawrganr shar-eu mae. Sawrlaqmoq aer-eu, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-or, nawq nae ngaq da-anr sarjax dzaqtaq-eu jeq bibyan lar-awq. Maqgui jircoer gar keuvni myaq-eu nawq-euq tsawrhaq deuq khoertav, nawr ngaq-anr sanqpaq bigeuf laf-eu mae. Ngar aqyawfmaf-euq khoertav uvlanr-eu loq-eu yaqsiq tsawrganr bifnaeq laf-awq. Khoerlof-aer maqngeur nar, myaq duidui-eu nawq-euq tsawrhaq deuq-anr ngar aq jov-aer uvlanr nmr laer, Sawrlaqmoq Miqyaer-anr aernaeq-eu mae. Miqyaer Sawrlaqmoq-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, tsaq duidui-eu jeq-anr tsergeuf-eu mae. Smrmuiq smrbaw pyeuflarni, pyurshuir myawqganq javlarni, tsawrmyanr dovni, nawq-anr muir-eu deuq yashirni, zirbaw zirya ni, heudeuq-eu gharduq maqshar-a. Ngaq nae nawq-anr sanqpaq bigeuf-awr, bi uvlanr-eu ngaq-euq tsawrhaq deuq khoertav uvlanr nyani yasiq tsawrganr taef-aer shar-eu mae. Nawr shar-eu lof-aer, ngar nawq-anr yasiq tsawrganr bif ma. Teu uqtaf, ngar nawq-anr arhu ba nae aqkar karyir keuvni sanqpaq khargeuf-eu tsawrhaq deuq tiqjawr-iq maqya hawr-eu, smrmuiq smrbaw baw-eu jeq hawr-eu, pyurshuir myawqganq hawr-eu, tsawrmyanr dov-eu jeq ngar nawq-anr biflanq naeq ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpaq Sawrlaqmoq aqyawf-euq aqda Daqbir-euq danryar sanqpaq yageuf-eu mirnae, Miqyaer-anr yasiq tsawrganr shar ngae, yasiq tsawrganr taef-aer maqngeur-eu, tsawrmyanr dov-eu jeq hawr-eu pyurshuir myawqganq khawf bif-eu mae. Myaq duidui-eu aqyawf-euq tsawrjeuq-anr uvlanr nyani tsawrganr khawf bif-eu mae. Aqdui khawf, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni daef-eu lafkhoer aqyawf-anr gaq-awr, aqyawf-euq nuikhanr mr-eu tsawrhaq-anr yasiq tsawrganr maqaer, pyurshuir myawqganq maqaer bifnya mae. Miqyaer maqmr nya maqjanr nya-eu Miqyaer-euq maeqshi yawshaq tiqjeq maqjav-a. Hawsher, yawr zanqler paq-aer ghae-eu mae. Tsawrganr anr-eu Miqyaer nae mqdmr deuq mq khoertav javni aqjox-aer janr taq-eu nga. Aqdui siqnya ma lor. Miqyaer-euq dawq-euq baoq-aq, yasiq tsawrganr yaduq pyeuf-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr pov-awr Miqyaer-anr siqnya larni, Sanqpaq Miqyaer-anr yaguv-eu garkawv siqnya lar-awr, Miqyaer nae baetaq-euq yasiq tsawrganr nawr yamawr taef-a. Sanqpaq Miqyaer-aq, yasiq tsawrganr bif-eu ghaq mae. Tsawrganr hawr-eu noeqshiq noeqmawr noeqdov nya-eu jeq aqyawf-euq khaqmae-anr nae dovle-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq yasiq tsawrganr-anr ghoe-awr, mirtsaq tanqkhawr-anr bae-euq mae. Aqyawf-euq nuisiq nuiganr-anr ghoe-awr, mq-anr ciqcaq taq-euq mae. Aqyawf-euq yasiq tsawrganr baqdanae lawrbaq yoerle-awr, mqdmr lafkhoer nae uqyaer ga dovle-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, yasiq tsawrganr-euq dawqpaeq duqpur pyeuf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu ghaq-anr siqnya nar, noeqshiq noeqmawr nya-eu jeq ya-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu jeq-aq, yawhaiq jeq-anr byae-eu garkawv mae. Nuima huiq-eu manr-eu jeq hawr-eu janrghae-eu jeq-anr ngar muir-awr, yawhaiq jeq hawr-eu maqtsaq maqdawr-eu dawq-anr ngar byae-eu ma. Ngaq-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq-anr taqngaer, taqbyaerdzae, yasiq tsawrganr pov-awq. Noeqshiq noeqmawr nyalarni laejae-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Daqyeqlar yawhuiq 1 yawnyir 17, yawhuiq 1 yawnyir 17-anr hawsher. Sanqbof hawr-eu sharnoeq-eu tsawrganr paw nya-ir ni, Miqyaer yaqguq khoer oeq ghaq-anr yasiq nuiganr bif-eu mae. Khoer uqtaf, yawsanr lafkhoer yasiq yamawr-eu jeq hawr-eu yufmav mavmawr-eu jeq-anr dawqtsuif yurdov nya-eu tsawrganr, Miqyaer Daqyeqlar-anr bif-eu mae. Lormav yawhuiq 11 yawnyir 33, yawhuiq 11 yawnyir 33 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq siqdui nya duidui-eu yasiq tsawrganr hawr-eu, siq-eu nya-eu nuima arnavni huiq arnavni ganr-eu nga. Miqyaer yarkhaq dar-eu deuq-anr tiq ghaq-iq maqnoeq dov coer-a. Aqyawf-euq garma-anr tiq ghaq-iq maqmawr nya-a. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar guiqlanq shar ngae, aqdui-euq Miqyaer-anr heulof-aer shar-eu ma. Yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu Aqda-or, aqyawfmaf nawq-euq garkawv siqnya larni noeqshiq noeqmawr nya-eu nuima hawr-eu noeqshiq noeqdov nya-eu nuima aqyawfmaf-anr bif-awq laer sharluf ma laer aer-eu mae. Aqyawfmaf-euq nuima khaqduq ni pyeuflar-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer nuima tiqsiq taef-aer taqnya lar-awr, yawmuiq paq-aer ghovsiq ghovshaw nya-eu baqdanae, yawduq yawcir bawlarni ngar mrluf ma. Khoerlof-aer mr-eu baqdanae, Miqyaer nae yaftaq-euq Kali-anr aqyawfmaf siqnya lar taef-a. Aqyawf-aq, yaftaq-euq pyurpanq shuirpanq-anr dur-eu Miqyaer-euq yasiq tsawrganr deuq-anr pandzae-eu mawqtawf khanq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer hawr-eu aqyawf-anr siqnya-eu lafkhoer huiqlar manrlar luf-eu jeq taqbi caev-ir. Aerkhawf, nawmaf-euq lafkhoer tiqghaq na yaqsiq tsawrganr teq luf nar, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu tsaq mae. Miqyaer yaqsiq tsawrganr biflaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, tsawrhaq dawqtawvluf-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer cawcir maqcir ni bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-aq, baoq anr-eu mirnae, noeqshiq noeqmawr noeqdov nya-eu yaqsiq nuisiq aqdui yaduq pyeuf-eu mae. 10 jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-euq baoq-aq, guiqlanq ya-eu dawqpae mae. Jaceuq-eu sanqbof 112 yawnyir 1, 112 yawnyir 1-anr hawsher, aqyawf-euq zanrdawq khofdawq-anr laqkhaq caer-eu tsawrhaq guiqlanq ya mae. Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqya ni daef-eu deuq guiqlanq huiq mae. Nuima ghawrmawr dawqtawvluf aqyawf-anr pov-awr, aqyawf-euq dawq narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aer-eu, Ngaq-anr ghoe-eu ghaq-anr ngar guiqlanq bif ma. Nuima lafkhoer shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq aqyawfmaf-euq mirkhanq mae. Nuima lafkhoer shaq-eu yanq-eu tsawrhaq laer aer-eu-aq, ngar iqbax yaq law hawr nga tawr laer siqnya ler-awr noeqpov-eu tsawrhaq deuq mae. Miqyaer-euq dawq heudeuq gui maeq-eu maqaer, Miqyaer-euq dawq boftaq-eu deuq-anr narhaq geuf-eu deuq maqaer, guiqlanq huiq-eu mae. Kakhof-eu jeq ya-awr, saflar mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aryamq keuvle shaw-iq-eu mae. Ngar yawkawr-aer yaqkale ma de. Sanqbof heu-euq lafkhoer boftaq-euq Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geufluf-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Yawqha-euq paerkhanq paermanr-anr tsiqshawr-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a. Aqyawfmaf saflar-anr bidaef-eu arsiq arbawr daef gar larni maqaer, meuq-eu lanr-anr urlarni maqaer, aqkawq-aq ya-euq mae laer aer-eu mae. Miqyaer dawq-eu baoq garkawv-aq, 11 jeq tiqjeq, nargawr lavtaq nya-eu baoq anr-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax baqdanae saflar paw saflar nargawr baw-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq dawq-anr narhaq-awr, aqyawf-anr ghoe-eu tsawrhaq-anr iqbax pyaeqnaeq-eu mae. Aqyawf-euq dawq lavsav taq-awr, shirgar maqbi keuvni lavsav taq-euq mae. Saflar paw taef-aer maqngeur. Aqdui-euq shiqshaq jir paw-anr khawf, shaqzanq yadaq luf-eu deuq-anr khawf, aqyawf lavtaq lavsav nya mae. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq ghaq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma.